Kua kate bel exercise bel bawlbawl mai na, exercise muang mawk ina, gap bangte a bansa khawng lawngsak pahpah in, a gil khawng uh six pack cih mah bang mah lawngsak pah in. Tate bel si giapgiap mawk uh ahi ve. Kei bang a bawl zo lo bel nungta teutau lai. A te ko in na giltui hong cih sansan lai. A giltui pan nungta lai. I cidam nading ka cih ciah exercise bawl ding zong bel thupi mah e maw. Khat vei gen kik leng. Exercise. Kei zong bel hanciamciam e exercise ya siamualte khawng in hong zawn in ngisak kaikai thei zan paukhualte bawl khawng in. I kei sam e ang zom zo lo mawk kai ve. I zop zawhna tawh cidam ding le bel dam lo ding kai ve. Nang ka tel khat pen exercise hanga kidam hi lo. Jesu liam hanga kidam. Nai tawh kai ve. Tua pen i tel ding thu i deihsak kai ve. Kei dante bawl nuam le ngehpih kai ve. Exercise a bawl nuam lo zong lo, a thadah lua zong hi lo na bin a bawl zo lo. Ka siamate khat, nang bang dia tuni hun hong lap lo? Ciapa, hong lap lo hi lo, a so zo lo. Cima pawlkhatte pen exercise a bawl nuam lo hi lo, a bawl zo lo. Ai tuni a bawl zo lote a dingin bawl zawh lohna thang pia bile kengin maw hong tel khialkhial lai ang. Mi khempeuh a dingin ah hamphatna Jesu liam hangin a damte ahi. Ka cih takpi pen kua kate pen exercise bel bawlbawl mai na, exercise muang mawk ina, gap bangte a bansa khawng lawngsak pahpah in, a gil khawng uh six pack cih mah bang mah lawngsak pah in. Tate bel si giapgiap mawk uh ahi ve. Kei bang a bawl zo lo bel nungta teutau lai. A te ko in na giltui hong cih sansan lai. A giltui pan nungta lai. Ba, Jesu liamna ngah dam. I damna pen Jesu liamna hang hi zaw hi. I muan ding pen exercise hi lo. Exercise bawl lo ding ka cih nai lo, mong tel khial kei uh. Na bawl veve uh. A bawl zote hoih ei ve. Ai a, exercise bawl hang hi lo, Jesu liamna ngah dam. I damna Jehovah Rapha hang ahi ve. Jehovah Rapha. I Pasian tungah kingan hi. Tua mah hauhna, sum na zon zawh man a hau ding hi lo hi ci. Jesu Khazih zawnkhalna hanga a hau kingkeng ding kikoih hi ta hi ve. Um ngiat o. Ka thugenna ngaite nang, nang pen sum bawl zo dia idea zong nei lo na hi ve. Na sepdan zong thei lo. Ai, tua pipi mani kan zong hau mawk ding na hi ve. Hau mawk ding na hi ve. Nang cia Jesu i zawngkhalna hanga a hau dia a kiseh kingkengte bang. Amen. Kate pen hau nading idea nei lo liau ne, hong sem in kilumlet ko. Hau nading idea a tuamtuam hong gen mong te, lawmten a hau nading a sepdan ko hong gen gen te kei bang, kei le kei bang kihawm tuan khat veivei te eng pian kei ve maw. Ang ka ngaihsut kik te, oh, hi kei vo cia. Ang tua ka en pian te ka en kik kei le. A min bel hong gen kei ning thei pahpah ding neu te. Khat vei te hong kilumlet pianpian maw guai ve. Tua cia khuak tei luanna zong kizang thei khol lo maw. Pasian thupha. Pasian thupha in ngausak dih le lai ve. Amen. Jesu zawngkhalna hangin ei a hau ding te hi ta. Amen. Na um uh na le? Jesu zawngkhalna nang hauh nading ahi ci ahi lam na mu, na um na le? Um ngiat o. Um ngiat o. Tua tung e. Tun hau pah ta kei le cin tua mah gengen le lo. Um ngiungeu le lo. Damdam a tua in hong thuak zo lo ding nang pen. Hau mawk ding na hi ve. Hong pai mawk ding hi ve thupha pen. Halleluiah. Tua teng khawng hi vua ka gen nop. Man leuleu e ni vei na.